tamalapea sa iya FAIA lese fulu ai iomea wa alanga mai ia fo imai fa alongo mavai o Sauniga ia mai ana mua yo tausaga FAIA o asoneo lenga sa angasa taufono no ia fauleva fa alongo ia malileo mai ileleo mai ilunga ia sa uni le au FAIA mo FAIA ta ia ni ele tua ele nei afiafi tai foi le tua ua mawale a manoa ia tatou feilo ai fia i lungo nganu pe au le e nei afiafi ia le tu la ve ai ma ua songa ya soalo yo sua telea ia e fai masui o le au nanga le amapera for Christ ia por so antau mo keriso i lalo le whaamalunga le Global Kingdom TV channel ia mātou te ofolofa atuai ma whaatalofa atuai sa mua suafa manu malo Yesu Keriso ia mai o maunga maunga se o na iu e le whangaloina fo i le mamalu ma pa ia maunga i le tu o le talalei ia whaatalofa atufoi se mātou e kale se pele Samoan Assemblies of God i Pitone ia su ai foi le sunga le whawhengainga ia maiava ma le whaitua ia nu fou ia ele whangaloina foi nei o mātou mātua mālolo mānu mālo ia pasta a fele ma se mātou tinai ia Ferila Frontier Fele
ia whaafitai ai lua talo, whaafitai le lua tāpua inga, ia e vi ia i pēr le. E le whangalo ina foi le tāpua inga mau. A le Carpenter's House, Assemblies of God in South Valley, ia e sunga i le sunga le liawa i Ansoalo, ia e le sunga foi le whawhengainga ma pa i o le kalesia. Ia e whaatalofa atu foi le whaatonu, ia le sunga i whawhengainga ia Pastor Mike, ma whalitua i aku, ia Sarah, ia e mpapea foi le au whainga wenga, ia le ofisa tonu i au kilani. E le whangalo ina foi le tātalofa i le sunga i le whawhengainga, ia se tasi o la le Emperor for Christ, o le soa tau mo kiriso i au kilani, ia le sunga i le whawhengainga ia tiu, ia vaasili fiti, ia malifalitua, ia ana se pele, ia e whapele ka le sia malosi wai mouth, a taili tāpua inga. Patalo fatu la inga o kiriso, ia o paanga o malava, ale nei au unanga, te lava se meo laulangi o lo e maua mai aile nei au unanga, ia patalo fatu ia te oi le suafa manu malo Yesu kiriso, malo le soifua, malo le langi mama. Ala tuinatu malifano alo, le sunga le liawao ia Yosua, ia poso alo, ia na te ina i tātou si tano, ia ona tātou a mata ile nei a fiafi. Tātou i fō matatalo. Ma mātou te mai o i le langi, mātou te vi ia lavalo suafa. Hallelujah. Whamanuina lo suafa siri ese. Praise the Lord. Whaftai ia wanoa mwhaina mātou whaleo mwhakino ai pol kalama whapenei. Ne tua au maware wanoa le malosi maleola. Mātou te ola ma au ona ai i lau ngā renga ma lau whiau. Whaftai tele i luanga le leia nganga pa ia. Mātou te vi ia ma whamanuina le suafa siri le tua tamale alo ma le nganga pa ia. Lau fōi mei pō anga tua la te na foi por kalama ma te mana wantu i mana o le ngang pa ia la upo umo na e whawina ma tu te io e te tonu e whatino lawa le tangata mwhaka ngana ina i ma ua le tua ia au luwa nganga pa ia e mori o atu i loto ai u FINAGALO o lau whanau whanonongo i le lalolangi whia lala e ngai atu i lau upu e iei luwanga le lei e le foi fua lama la upu. Mātou te tonu ia ina se nanga nei pō. Mātou se ao whasino mai i mātou. A ngō me tau na mātou whaia. Au whaia nei ngā renga. A umana ma whaia le atua. Tu mau ar whatau waa ia i mā uara. Whai ngā renga. A tu mau atu le vi inga ia te oilo suapa Yesu. Amen. Amen. Ie patalo pat foi la sunga le li a so alo. Lo le soifua ma lo le langi mama. Ya, ma lo foi soifua manuia le sunga te tai ulale. Hallelujah. Ia le tua ma lo sa foi o uman tato fatini ya foi morea ai le so. E ngata foi na uman tato fus fau ma lo ma tato mo le atu la au fonga. Yes. Ia upo le tunu. Ia awase vi ingo le tua ia mas fole. Fa fonga sa mo le upuna. Anga ngi lungo le ea ia mas fo yo tono falsat itas. Malo ki ia le tua. Alo. Ia le yaso. Yo, ia le tua. Ia sa mor tanto tu spaitau, tu sai mal tanto fa soal ni fiafi. Ia naite sila ane lunga o le screen, ia o le EFESO na mua. Ia fai upu e fitu. Ia se io le fai upu e sfulu malelua. Ia au te loa le la utango e faita watu. Ia tu sai male tanto fa soal ni fiafi. Le tu sfaitau le EFESO na mua fai upu e fitu. Ia se io fai upu e sfulu malelua. O ia foi wa tanto mawaile tongi ola i lona toto. O le whaamangaloina o angasala. E tusa male o loa whaulai o lona alofa tu noa. O ia whaafaupu e tele mai aia i tātou. I le poto uma a toa ma le whaautauta. Ina ua whaailoa mai a te i tātou.
le mea lilo sa ilona finagalo. E tusa malana lava pule na ia tuu ai ilona lava finagalo. Ina ia na whaaupopoina ia keriso. Ile Sauniga ile whaatoanga o tausanga. O ilatou umalava o ile langi, a toa ma ilatou o ile lanolangi. O ia lava ua mātou maua ai le tofi, o i mātou na tofia na mua. E tusa ma le finagalo o le ua matuanga lue i mea umalava, e tusa ma le pule alona finagalo. Ina ia avea i mātou maala e vi ia ai lona mamalu, o i mātou oe na mua i wha moe moe ia keriso. Ia whamunia maile atua e tusa ma le whaitawina o lana fionga, ia tō maupea ia te ia lona vi inga e wha mabau. O le tātou whasoa sa moa leia fiafi e wha upuina wha pea, o Sauniga i wha atoanga o tausanga. Ia polona wha peritania ina Dispensation of Man. Amen. A tonu foi e a vea foi lo tātou mata i lea a mata upu e te malamalama ai mo u malamalama i le polokalame whaatatia le atua mai ai le amatanga se yo oa i le ngātaanga. Mana tua o le atua na iai ai le iai se mea. O le atua na iai ai le iai se mea na tupu po se mea na FAIA. Amen. Amen. O le wha atoanga o te usanga ia po le dispensations of man. E pei o le tala lea Paulo ia EFESO. Whamai ia Paulo ia EFESO. Ua whaailoa mai. Le ngā luenga ma le plan lea le atua. Whamai o le mea lilo sai le finagalo o le atua. Amen. Amen. Lona lua. O lana polkalame ma na fuafuanga lea. E FAIA e tusa ma lana lava pule. Amen. Tolu. E FAIA e tusa ma lona finagalo. Amen. E le aia la sesi a mea tua tu te e ile finagalo le tua pe whaatau te e fo i tusa ma le dispensations of man ia po le whaatoang po le Sauniga whaatoanga o tausanga ona o le plan ma le fuafuanga le atua sa ilona finagalo a le u whaailoa mai le apostolo. Amen. Amen. Pa mai lea o Sauniga i le whaatoanga o tausanga e pule ia. E pule le atua i lana fuafuanga ma na porkalame lea. I le taimi e a matai, ma le taimi e whae wai. Lea ngai le tasi se dispensations of man. E fitu, ia ai whai mai fōinis talitonunga. E iwa, ona whamai le talitonunga le iwa, ona e whaisi si te le o dispensation le muli lona fitu. Ona bae le i la tau i vaenga e tōru lea laina maua le iwa. Ai tātou te o atu ia i lona au ilina. O mai lea, o lea wa whaailoa mai e le tua ia Paulo. E le ngatau i la tau i le larolangi i le langi e manui ai. A o i la tau o lea e le larolangi. O mai lea, o se ngā luenga e whaau popo i le ngā luenga ke riso lea na sau. La ngana amata mai le dispensation na le atua mai a tamu. Ai na whaasino lima i o ia ke riso ona o ia o le ato atuanga. Amen. Whamai lea, la o le ngā luenga lea ke riso o le tongi ola o le laulangi. Ma le whaamanga loina o anga sala laulangi. Ai pauala me e whaia le laulangi mai tātou. O le tātou teritonu, ma tātou whātua ia te ia. E moni ma whaamaoni ana porkalame ma ana fuafuanga. Whamai leo le apostolo.
Ole o loa faulai. Amen. Lona winga ele ngata ina avea ma o loa le plan lea. E watau masua fa manianga ole fuafuanga lea lea tua mole tangata. Ole upu le dispensation e faifoisi te leo lona fa matalaina. Ai maua mai le upu e leni e taua ole oikonomia. E lua la winga ole upu. Ilona fa peritania ina. E taua ole stewardship. E te maua i oi le luka esfuruono fai upu e lua e oi le fai upu e fa. Ia male EFESO e tolu fai upu e lua. Se uma tato fai taule iai. Lona lua. O le taua la le dispensation. E te maua le mua kon ni to iwa. Fai upu e sfuru marfitu. O lona whaasa moa ina e whai mai. O le au na tau si mea e pifan mai ele mua kon ni to iwa pepe tu surfitu. E le ngata o le au na tau si mea. O le au na e pule. Amen. So alo pe tatou o le polkalame lea pe wai masani ai mo masani ai le tulanga fo lea fa tu masina. Te so soani le tau tala talaina ma fa malam la maina o le tatou fa so al ni fia le upu lea tu masina. Manei lau whailo le tamta upu le fiafi le sunga te ta ona matanga tu ho i le tamta upu le se whai upu e se le ta upu whai ngafi e le pia ta upu le ua ta anga iai manatu lea e pe ona e sau noi le vaenga lea o le tausi mea le atua ia awa e pe ia na matu ho i lea se whamatananga wa umana mai fo ile tua vaenga e pe on ta amata mai ai ma au mai pe fa manino mai ele apostolo i tusi EFESO wa le o tata tala no anga o le dispensation e le amatanga ile fa atua mai o tausanga e pe le manino le vaenga le wa fa pula le vaenga le e tu langa pe ona ile vaenga tonu ale to dispensation ia e pe fo ile o le tule o te wawa iei lau sunga teita. Ona o mea ia na o mai ele atua ia i tātou. O peifo le o tātou oni au na e te tau on tātou wa ai le mea lena a mai ele atua. Peifo ila lea nga i le tāpō karama ele i te tala i le sunga teita i vaenga ia. Ia peifo le ina i sina uso soatu la i titi o no vaenga ia pe o le leo wa e sau noi upule tu masina. Ia o le ala utanga ia tupea anga i le vaenga le pe ona iele o au na tausi mea ale atua. Pe fo i leon tātou wa ai awa na ala na mai tātou e le atua lai whapula mai o le tusi le a tenese. A FAIA e le atua le tangata ina ia iloa o na tausi mea lana au mai. Pe fo i lea ia tātou loa lei o tātou na mai le atua e tausi le mea lea. Wa umana mai le tua mea tātou te whipena na e sau noa. O le uwai mai vaenga e pi tāua e fitu. O vaenga te lei, ta te lei o tia. Ai pei kona no whapula o le atua le tau te pe o le upu. Whapula le vaenga le mata au mai runga. E ta te tartano ai pivole le ripeta tala mai lau sunga ta i vaenga le. E pe ona tau sosa ni atu i tam ta upu lau sunga. Aftai faso o le tūlanga lea o le tū masina. O le ngā wenga le tū masina. E tō fia e le tangata le ona le whātoanga. E tū uitutonu. Te loa e masani le winga o le tangata le e ta ua whasa moina e tātou sa mo le tū masina. E le whaia se loto le tū masina. O lana ngā wenga nā lai o na tū uitutonu o le whātoanga. Ina ia leo le whātoanga. Awane ia pua se tu lo whātoanga. Aua fo ina i sao atu ni ngā oi.
la tu te ngau yeina le whaatoanga. Le upu le tu masina. E pe o ia wa ave ia ni whaatoanga le. Ale fai whaatoanga, ale pule le ona le whaatoanga. O lo loto le la tu watu uma ia te oe, e te wa aia le lei, le ta whaatoanga lea. E a iloa e, wata tau na bele le vao, wa vaoa le whaatoanga talo, te tau na whaamama. A ua te moi. A ua foi leo mai a wonga e tango le ave iai le lai tu. E iloa le lei a lai le tu masina, lana matafa yoi. E iai foi la ia inga. O le la tu fa inga male tangata le ona le a foi ia le whaatoanga. O le whaatoanga o te usanga. Le tala noa mai eri kalatia e whawhai upe wha. Aua o atu le whaatoanga o te usanga. Ona awina mai lea e le atua o lona halo. Na whanau i le whine, na whanau wa nofo i le tūla whono. Amen. Ai mana ia tātao i le theology porphilotiko. E au mai ai le tala manino. E wha manino ai le dispensation mono winga. Praise the Lord. Amen. Wha mai le tala noa mai a le theology porphilotiko. E wha pea God's arrangement with man, which is working out his plan, is called a dispensation. Lona winga o le plan a le atua, o lana fuafuanga, ma lana whaatatianga. Lea wa mai i le tangata, e pei ona awa pei nau tā ua tu masina. E a vea la tā ua o le 𝚟𝚑𝚎𝚘𝚡. E tusa ma le plan lea ma le fuafuanga le atua. E vea fo i tā ua o le auna e pule. Amen. Praise the Lord. Amen. Na ia le tā ua mai e le luka le whaata oto voi lea. Na o le tā ua whaurutala mai e luka le sfuruono o le auna le whamauna. O le mau o loa le nga ave le o loa i oile. Na ave i le au na te wa aia mea tō tino le. Ale tangata le whai o loa po le mau oa. A o whai tonga fiti le ula le. Le ngā lue, le eli, ai ave i ana wo. E ngā lue ina i na ia mau aisana. Wha mai leo le tala antus pa ia. O winga ia le lalulange e whai tonga fiti ala tō. Ai, o le tala noa mai ai le luka. Leanga o le plan lea le atua. O le whautuanga lea au mai i. E sā na e auna ini matai se lua. Nona mea lea lenga maua i le li lea. O le tātou te iai le lalolangi. O le fo e tau ma whai mai le fili. E tusa malana fo ia pito la au. Amen. Ai mana ia Joshua se i tala watu ia dispensation ia le plan na le atua. Mai ai le amatanga se io o a i le whae wina o le tausanga. Pole. Amen. Pole whae unga o laulang. Ne tala noa mai e tala tuspa ia. Amen. O lo tala noa mai i le foafoanga. Ai mata Joshua i le foafoanga. E fitu aso na whaatati ai foafoanga. Amen. Amen. O le tala tuspa ia. E tasi le aso i le plan na le atua. Ai afe tausanga i le plan na le. Ma le baba ai le tangata. Amen. Ai mata la yaso ia e fitu. Aso mua, aso lua se o le aso e ono. O le ono afe nao tausanga. I le ba ai i le ba sila mai le atua o le angalue inai. E lana tausi mea, po o lana tu masina, ia po o lana au na e pule. Amen. O le dispensation mua la ta ua whaperitania whapea dispensation of innocence.
O Sauniga o le whaatoanga o tausaga I mai taimi o le paia ma le mamalu o le atua. Le na o lai a tangata. Pa mai lea, o le taimi whaatulanga ina lea, mai le taimi o le foafoanga se io o le taimi na pa wai tangata. E te maua I o le kene se mua whai upe lufuru walu, se io o le kene se tonu. Amen. O le dispensation lona lua, e ta ua dispensation of conscience. O le Sauniga, o le whaatoanga o tausaga I le loto 48. Amen. Praise the Lord. E amata mai o le taimi le whaatulanga ina ai, ma le porkalame, ma le plana le atua. Mai le taimi na pa ua le tangata, se io o atu I le taimi o le lolo. E te maua I o le kene se wha, se io o le kene se valu. O le dispensation lona tolu, e ta ua o le dispensation of human covenant. O le Sauniga, o le whaatoanga o tausaga, ua amata whai ngā malo o le tangata. Amen. O le taimi le tu mai ai le tūlang, le dispensation lea. O le mai le lolo, se io o atu I le olo papelu. Te maua le kenese valu, se io o le kenese sfulmatas. O le vaenga lona wha, e ta ua o dispensation of promise. O Sauniga, ma le whaatoanga o tausaga I le taimi o wholafolanga. O le taimi le whaatatia mai mai le taimi o le lolo I papelu, se io o le maungo Sinai. Amen. Praise the Lord. Kenese sfultasi, se io o le kenese sfulmalvadu. Oi, kenese sfultasi, se io le soto sfulmalvadu. Dispensation longa lima, e ta ua dispensation of law. O le Sauniga, ma le whaatoanga o tausaga, I mai taimi o le tūlafono. Mai le maungo Sinai, se io o le awhiawhia o pitolunga. Mai le soto sfuruiva, te io o le tusia ngā nuenga mtau mua. O le lona ono dispensation. Dispensation of praise. E ta ua inisi o le dispensation of the bride of the lamb. Ia o lo tala noa I le kalesia. O le Sauniga o whaatoanga o tausaga, o le taimi o le alofa tūnoa, ia po le taimi o le tāpena penanga o le mana mea te riso. Amen. Pa mai le ngā nuenga I lua, se io le whaalinga I tonu. O mai lo le dispensation lo no fitu. E peo no uta ua. Te ngata ai dispensation. Ai ona o le toe tala ina ia whaafai ngō fielo na whaamalam la maina o le dispensation muli lea. Ia lainga o I le iwa. O le dispensation of the robes of the lamp. Te mi kongu ale o tribulation o teimi o popo ngā o le ainga o Iakopo. O le Sauniga o le whaatoanga o tausaga I teimi o popo ngā tele o le teimi o popo ngā o le ainga o Iakopo. Mai le siitianga se io o I le afio whaalua mai o Keriso. E te maua li whaalinga I ono, ia se io o I whaalinga I luasfuru. Dispensation along a value. Dispensation of the rule of the lamp. Ia o le teimi tonu lea o le millenniuma. Sauniga o le whaatoanga o tausaga I le teimi o le millenniuma. Mai le toe afio whaalua mai o Keriso, se io o le whaamsinonga muli I le nofoa sina. Amen. O le lona iwa la dispensation. E ta ua dispensation of the new creation of the lamb. O Sauniga o le whaatoanga o tausaga I vai taimi po vai tau. O le langi fou ma le lalo langi fou. Mai le nofo ali sina se io o le whaamavau.
te mau e o le whaalinga e lufu tas ma le whaalinga e lua sifuru ma le lua. O a pa atoanga le o tausanga i le tangata, i le plena le atua, a lea na mai i le tangata, o ia o le tausi mea, o ia foi o le au na e pule. Lea sau whapopo, soalo, tai lale mo le whasoa, ua matua manino vaenga ia na e saunonu whaamamalama i whaafonga po ia le tunu. E mai foi o paanga masani o tatu pokalama. E manatu lai re toi e foi la se mena wiki tala te leso o manatu vaenga le anga o lopo manino foi lau whaamalamanga. Amen. Ai pei o e tuli mai o iro na amatanga le la uanga ia ngai o. Le teimi o le tuino o le tangata tu masina le. Ia. Pei ona iei le tamale o atamu. Na taol vai mo mua. La taola ia. Ia okay. Ia lele. Na whaftai me sili le wa manino mamalama. Ia vaenga ia na e tau wha malo le whasoa. Fo sa ili malo tapena. Ai tulanga ia wa o le mea tonu fo i lea o lea na whai ato atoa i le atua vaenga. Ele ia se mea whapena whai i le atua i le atoa. O mea ato atoa na saunia ma whai i le atua. O mole tangata lea na atu i to tonu i na te leuina ma wa aia mea ia o mea ai. O le fesiki, o mea ai le la atu i ele tu masina na te vai. Ia. O mea le atua. Yes. Ai lea la whau atu mai i le tangata tu masina lea, o le upule leu whaungaina pe whawhaingofia. E whawhaingofia i le whaungaina o le vaenga lea. E pei o tausi mea ia. Leu atu mai i le atua i te tonu le tangata leo atamu. E na te wa aia, awa o te whaftai le atua le i whapepe o le wingola tala. E tu sa fo i mal whafonga a ngā Samoa. A me fo lau su e su a o i vaenga ia. Ele whapena whaia le atua se mea fo e le atoa. Ma se mea le i le leini whai. Wa ato atoa le anga le a mata mai le so mamua a so lua. Sila atu le atua le lei. Se lau pasene. Le ai ala ma se mea. E whaale e tonu e tu sa mal mea le wa ato atoa ona tuu i e tonu i. Ma le tangata na te wa aia mea i. O le wha moe ngā atoa fo i na o le mena whai ai e le atua le tangata. Le tangata le la atu ina i. Ina ia na wa aia le lei. Look after mea. O mea ia e tu atu ia te ia. Wa iai fo i maia ingo mea uma. E walenga le wa uman wha amanuia le atua. I to tono no whanga lea. Le la wha no fo i le tangata. Ina ia tausi le lei. Mea ia le atua o mai. E pei ona iai. Le fo i lai mo mai o e pei ona iai ta leni e lima fo ina tu atu iau ona fo ia. O se ata fo i le. E tu mai e. O le mana ongo le atua. Ia o mai le mea e te tausi. Ma e tango e whai wha le lei. Awa e le o se mea tātou. A o le mea le matai. O mea na mai o mea le matai. O mea le ou mea. A o le fo i la o le la alu malanga ta malo e tu mai e. Whaafitai au na lato ngalue. Ina ma lato wa aia le lei. Ma wha maoni ai. Le tātou wa ai le tau. Ai ale au na le wha maoni ma le tau si mea. Wa whai a ia o le oni ana mea. Pe o le winga la le o lau wha matalanga fo i lea. Le ana o tu mai ai le atua i tonu. Le wha atu anga atamu. Na te wa aia ato atoa mea. O le teimi lea le tale i le atua. O le teimi lea pa ia. O le pa ia ma piua tangata. O le ia i le mamamu ma le pa ia o le atua. I to tonu atoa mea ia. O te tonu o le wha anga lea. Lea la wa ai ele au ona lea tausi mea. Ia, ai panga lea. Ia, lea nga lea tate le i o atu vaenga ia. Ia, lea wa mai fona ia atamu ia mena te vai. Ia, ai panga lea. Wa le wha maone ei atamu. I tūlanga i peo nei wa o ia o le uhu ma le taitai. O lea na whai momo e le atua. O le tane. Ia, ai fta amuria i whai fufine. Le tina. Ia peila o se winga ngala tala e sosane tua i lale tu samare tamta apu le tai le whasoa le wata o le dispensation of innocence
O le Sauniga o le whaatoanga o tausaga i le paia o le atua i le taimu ia i le amatanga. A le mālaia o te whaafetai i le apostolo. Amen. Langa whamai le apostolo o le plan lea ma le fuafuanga lea. O le mea lilo sai le finagalo o le atua. Amen. Praise the Lord. Lea la e te tala ili mata au po e tolu fai mai Paulo. Ona o lea mea, o le plan lea, dispensation ia. Whamai lea, o aua Paulo, o le wanono tia ona o Yesu Keriso. Lea la e whaali mai ai. Lu ese o le mea lilo sai le finagalo o le atua. A le wa whailo mai a te i tātou. Ina ia e malamalama ai mo o malamalama ai. I le plan ma fuafuanga lea a le atua i le tangata. Peilana tātou ia i le vaenga le mua. O le whaatoanga po Sauniga, o le whaatoanga o tausanga, i le teimi o le paia o le atua. Ma taulia la tātou wolole o i kenese. Whamai lea o le teimi lea a mai i le Sauniga lea o whaatoanga o tausanga po dispensation lea. La amata mai o i le fuafuanga. Se o le teimi na pa'u wali tangata. Tātou mata le i le fuafuanga o le tala masani. Pe ona tā ua le teimi o whano. O le plan lea le atua e fitu aso. Ono aso na whai eile na ngā luenga. Na malo le i le aso fitu. O le plan fo i la lea le atua lea wa mai i le tangata. E o lai le tangata i le ono afe tausanga. A lona fitu e te tau na malolo. Amen. Ai mata le iai i le ono tausanga lea te tato wole titia iai lona faa filotiko po le faa fiolo. Mai le atamua na ia Yesu e faa aso. I le plan na le atua. A le fuafuanga i le tangata. E ono afe te usanga. Mai lai a Yesu se yo mai o tātou taimi. E lua te usanga. A wha popo la iei. Ona mauai leo le ono te usanga. Ono afe te usanga. Amen. Ona whaatali leo le te usanga e tasi. Fato a whaatau nuina le tausanga le tasi. Pe a uma taimi o popoa ngā o le aingo i a kopo. Amen. Nai mata le iei. O le plan a toa lea le atua. Nā mai a te tātou. O le taimi te whaola ai. Me talia ai Yesu Keriso e whai mali i ma whaola. O le nāua wala awina oe. E tusa ma le plan lea. Amen. Wa palawina oe o le tausi mea, o le au nei pule, o le tu masina. E te wa ia la le plan lea. Amen. E ke mata i tālenie. Foi lenga ave le tālenie 5, ave le tālenie 2, ave le tālenie 10. O le finagalo ma le manato le matai. Ia oe ngalue ina. O le mea fo i le watu iai, o le watu i le tausi mea. Au nai pule, o le tu masina. E le fai e iei sa loto. O le tala lenga te mata iai. Nga le lei le va ainga e le tangata sa iai le 5 o taleni. Na le lei le va ainga ele na tuina iai ia taleni e lua. A lea na a mai le result o toe wha au popoina. O le lei, o le management, o le mele wa matu ia te tātou. E tofu ai tātou ma le calling. E iei lo wala wina, e iei fo le mātou wala wina. Amen. O le atale na
O le plan lea. Mai pe mo leo mai ya nge me FAIA lona finagalo. Te ona ye le fi ma le nei au nanga. Thy will be done. Ia FAIA lona finagalo ile lalolagi. E pe ona FAIA le langi. Ai sau le tangata le na ye le tas. O le matua faitonua. Wa tu le finagalo le pule le na abatu ai le taleni ya te ia. Ai wa fai le mele mana wai. E leo le finagalo ngā le atua. Le lai mata iai. I le tala le ia atam. E winga i le dispensation le. Amen. Tato wall fuanga. Stemi fa tope o i le venga. Ina ia whawhai ngofia ia te oe. I lona whaatūlanga ina whawhai ngofia o le fuanga. Whamai tala atu spa ia. Na nā tia lalo langi il pongsa. Matua pongsa. Lea wa plan le atua o le a FAIA le lalulangi. E tusa malana plan. FAIA e tusa ma le mea sa ilona finagalo. E tusa ma le mea sa ilona finagalo malona loto. E whaatau nui nai. Nanga iai le te tangata le muni mai. E te tau ona ta pena le lei le tūlanga lea. O le fuafuanga. Whamai lea. Nana wheta lai mai a le upuna pa uma le fonga o le atua. Maua le mala malamba. Ona whaingoina lea o le mala malamba i le ao. O le ao. Ai whaingoina le pōni uli le pōni sa o le pō. Lea la wa maua mai. Wa iloa le tangata wa iai le mala malamba. Whaiaina ngā duenga le ao. Ia o le pō fo i e malo lo le leia. Dona lua o le whaatatiana po le seki o le langi. O le langi. Matau lia o le tala tuspa ia e tolu langi. Le langi le wa fai mua i ta ua o le langi mua. O le fai le o le vani monimo. O tala le an. Ia mawai le ia i le hao. Mawai le timu. Mawai le malumu. Mawai ma le sau. Sila atu le atua. Seki le aso mua. Ma naia ma le aso e lua. O mai lo le lalo langi. Aso le tonu. Lena whaatau nui nai ia la au. So stoi ngā la aua. O lana upu mai lo na fonga. Na whapena na whaatau nui nai mea uma. Amen. O ngā le solo na wha. O ngā seki lo le langi lo na lua. Langi mua le tātou te baba ia tuai i le mani monimo. Le feo ai mai ei ba lele. Te limit mai la laua ai le langi le. O le langi le lo na lua. E mawhai fo na tātou baba ai atu iai. Le na whai ai le la, masina, mawhetu. O le langi lo na lua la lea. O le langi lo na tolu. Le a thio ai le atua. O le aso lo na lima. Ia o na tapenga lo le o le sami. Tu iai le ia. Ia ai fa felelei ia man felelei. Le vani monimo. Amen. O na seki lo le o le afo ia. O le aso lo na ono. O na FAIA lo le o manu vai fa. O lo na fonga. Fatu a palama ele lea fofo. A ao le atua. Ina ua tāpena, mawhausia, le pale ali'i o ana ngā nuenga, o le tangata le. So alo e sau, whasoa tusa ma le vaenga, leu tai i le fofonga, lele a maia ia tiute, ia atapa. Mā nei whaftai ngale, e se rep te whia wharongo wat fo i vaenga i oe muna e whora mai. O le vaenga na e pei ona wawa ai atua i tūlanga ia. O le o te whaftai le atua awa e pei fo ona e sau noa. O le finagalo le atua e tauna maro rol tangata. Awa e le whapea fo le le o le mai na whai mai a le atua ia le aso mua lua tolu whalima on. O le finagalo la le atua ia maua e lana tangata po le tausi mea lea. Le fia ilo na o langa. Iyo. Awa o le mele o lona fia ina ia maua fia o tangata. E nofo le leiai.
na mai me ia wa mai awa mea uma ta pena e pe vo la utala le fat mo uma ta pena after ile tua ona ana mai tangata fausia tangata wa ai me ia ola uma na pelese le tua me uma wa fa amanuia le tua fai le tua me uma awala le tangata le la sa we vai mea to tino o mea to tino non tama e pe fo sia ta vo le I au nei nai ro le leia e le oni mea tato e pe fo ila ona e sau noi tulanga vai ngai le o ato le lei fai manu fele lei fai yao fai le sau fai ngoare le mamalama fai ngoare pouliuli o ia me uma o la au e o fai ma me ia fai mai le tua ona le o le tu masina le la fai awana muria ia fai ina ua atoala ona fai ai lo e to ne ta tele yo atu tu sa mala fa ma manga minga le sunga le fai au I tu la ngor tam tau ia pe volo sa u se tu na ulale ia bi ele I pa tai mo fa so o le wa ia le langi le fo wa ia le la langi le fo I wa ia meola ia o la au o le la masina ma fetu ia ona tapena lole o le tangata ia au mo le tapena le tangata ia ona mai lole o le atua ia la malolo le atamanino ale it's tawana malolo le tangata ai o le ba ainga fa perfecta ma le ba ainga nga iluma e ele taimi tātou te whailoa I ai mo tātou atua I le taimi tonu lea le aso malolo sa pati le whamaitala tuspa ia ana whape tā ua ma whaai ur sa pati ia Yosua se manuele to tā ua se sia sa pati po se malolonga o le malolonga mo le tangata na mai ele atua le malolonga e malolo ai lana tausi mea ia po lana au na pule ta tao le sina tala la titi e winga ile fainga o le tangata po le pale ali o na ngaluenga langa o le end o le dispensation le o le taimina pa u le tangata for le tangata Pamal tala tuspa ia sina tala fa akbitope foi le pa highlights foi le lango le tanto taimi so walo pa poto lo le pala ona manava lo le ia fonga po le manava ola mai le tua mauai le o le nganga mauai le mafofau mo le loto ia maletino o le tafatolu le o le tangata Amen. Praise the Lord. Amen. Olo tino, o lo wanganga, ia malo loto po lo mafofa. Amen. Praise the Lord. Faitelia lava oe po le halau faitelia. Wa yei isi tangata. E teliton we le nganga. On me fo nga le nga le teliton we yei le nganga po ia. La towa telitonunga, ia na le tino, o le loto ma le mafofa. Ia aileisia nganga ia a talitonunga ia le tuspa ia le matau te whaasoa tuai ai a tonu fo ia ngā le whaasoa ia te liuliwa ia I lau tofa ma lau fo ia FINAGALO ia mai whaitau le tuspa ia po le are le nganga tonu le a mai ai le tafa tonu le o le atua o le tama alo malenganga pa ia lefa wa mai ate o ma wa tasia oi Amen. Tasi foi ama ua ai ese lo ma anganga ese lo ma loto ma fofau ia malitino pa mai le o le tala o le tafa tolu le o le tangata la foi ta ua mai o le mo te Salonia 5 fai upo e luas fulu maltol o le anganga o le loto ia maritino fai ngoa leo le ua tangata e le tua ia atamu e maua mai le upu e peru o le adom
ia polona whaperitania ina o le red, ia ai whaasaboe to ina mtautu o alo. Ia langa sa e fulso alo a. Na yeso alo. Na im so alo domingo. E lano bubu. Ia le pi mawai tatou o le red soy o le rono whaperitania ina. Ia pole pala bubu. Ia e te lo oina paualea so alo le. La o atamua na FAIA i le atua i le palapala. Amen. Ole eva ia peina FAIA i le ivi na tō mai e le atua ia eva i lona ivi lona sai, lona i tū. Ia na fausia ai le ole. O eva ole plan na le atua maana fuafuanga e maofa matautia e le mawhaia sesio na wha matala ina le mata i sau leo le atua. Amen. Le lai mawai foi la mataulia nga o ko meki a le toto. Amen. Le ola, le wale nga ola atau. Amen. Praise the Lord. Amen. Fai lole le atua ya atamu. Ia me ola uma na wha ai loa. Tusa na wha ali atamu tamu. Ia o me ola uma lea. Amen. Fai ngolo le toina. Fai ngolo le toina. Ia tapena ina leo ta ingo silsila mai ata. O ia le tua pi fai fa u ia lana tausi mea. Le ato ho le fior. O te malo. Maloi. Ia. E pi o le ato ai fio atamu ina vana. Ia. Ia ta falor finagalo le tua. Le tua talo fai i siang tausi o loa. Ia. Siang tausi mea na vatu. Alo te vai tu ele atoa e pi fole le tu mai atato pe o se ata fole atato wa fai o tato ai ia e pe fole le po le al fai mai ele ai se ma o fau di kina ale me monia se o le me ele ai lo le kina ele atoa fo ta pen penanga tama i fai o to foi ia wala nga fo le kina e pi o le me anan fai ele ko kina Langa te lere tā ua. E te kone lewa tā o langa. O no lewa ua siri mai tūlanga le ua kopoi isi tamo atam. Le ala o tawhar finagalo le atua. Tā pena loa mre isi whainga. Ia e saunoa. O le ala ana whai tātou ele. Ai whai le tina ile i aso aso. Ia e se pea ona e saunoa ulale. O le se le anga le matai le atua e poto le anga o le matai sau o le tufunga i le ai seisi e o male le ana na toi FAIA i loa le alofa tele ia tātou wa tuto o tasi whapea ai mana o le atua e wha atoa ana le le anga le tatu i le autua le wha atoanga wha atoanga o tausanga fa atoa mai o le atua e le se fasi me pole na utala momo i fi le atua ni fasi me me le iko am na le atua fai fasongi le me am fa e pe o tulanga na le fa le fa mai le tala tus pa i nga fa ai lo le atua ia me o la ia adam tamu o le manu po ole o le manu fine le fa ai ngolo le adam ia o mai ata ngau ia ele fetau ila ona paia leo le tina pa ingo ia eva ia e mo mai le upu e pelo isha o le tina o tangata o uma e te loa oi so alo lea wa ave ngele calling po le bala wina ia atamu o ia o le tausi mea. Wa le la tau tula ngā luenga atam. Se ka o mo la ngā luenga atam le wa mai la ngā le la mai i el plan. Wa mai lea o la ua tangata o le whenenga. Te le fol ngā luenga akam ngala koe whai. Ioi. O le ngā luenga mua le wa mai nei le plan na le atua e whai a atamu. Atamu ia lua uluola
ma ia lua whanau. E le ngata ina tala noa le tūlanga le tino. Ai ole mata whaioi a tōtō le wa mai a tamu. Olona understanding malonga wisdom. Ole poto, ole malama, male ata mai, male knowledge. Ole tonu lea, ole nga whaofi mai i a tamu. Ole poto, ole malama, male ata mai. Ia lua wola, ma ia lua whanau. E le ngata o lo tala noi le tino, a lo tala noi le mea lofa lea le atua, o le wa mai i a tamu le wa batu i a te oe le ata mai, e te wa ai fuafuanga ma le plan lea. A tamu le wa batu i a te oe le mea fo i a le malama, o le ata mai, ma le poto a tamu, e te whaatau tei ai, ia mawa ai le ta plan lea. Amen. Praise the Lord. Lona lua, ia tamu, ia e te ngalue. Tamu e ke ngalue te le nofo. Langa o leo oil tu masina o le mele wa matu. Le wa complete le fuafuanga. Ai fia tau sami, ia ba ai se vai. A fia tau mafa, ia o le mito manu, ia o mito le manu felelei. A fia kael, ia whaatari le tipu. Amen. A tamu, ia e leo le ta por kalame lea. Aua te tu whaua le ta whaatoanga. Ia e leo le lei. A whai ua vai atu o whaisi. Ua tele le lausulu i el whai. Ia, anu sala. Manei. Le ngata foi lea. A tamu o la au maia. E pule ai oe. Ai tasi ala le la au ane e tango iai ma e pa iai. O le la au e loa ile le lei male leanga. O le la au lea, the tree of knowledge. Yeah, amen. Le wa matu ia te o ele mel mafofau. Ai ai malama le la au lea. Au a te pa iai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. I loa e le tangata o lona bala au wina lea. O le plan na ma le fuafuanga lea tua. O lea watu umai ia atamu. Yeah, amen. O le calling la lea o atamu. Amen. Lea la ngā lainga mana o mia se FESO ani o atamu. Na lai o na tā pena le tina ia Eva. E a maila Eva i tonu. Ua iai le calling ma le bala au bia, ma le bala au wina o atamu. Paua lana ngā nuenga a Eva, le ngai sau Eva, o le plan na le atua the best of the best. Le tina. O le atoanga lea o lana ngā nuenga. Le wa ave uma iai le atoa. E sau la le tina, wa uma ona faa mea lofa ina. Amen. Praise the Lord. Amen. Menga lenga balu loa so peritomel tina le tama. Lenga le fa maina. Amen. Ai a mai le tina wa umona fa maina. Wa umona fa mealo faina. Ea awala le calling lea. Ina ia complete le plan ma le calling lea. Le wa mai e le tua ia atam a bea i la ua o tausi mea ma au na e pule ia ma le upa sa mua tato o le tumasina na te wa aia le whaato anga lea. E isa so ani so alo? Ia le tu, ma lor wha soe le suma te ta. O vaenga umana e pe ona, ata i lau whamtalanga lila. O vaenga umana na Sauniga e lea tua a tamu. O lea lai ai malo maho fau fo ia.
Le o fesili tu ilo sunga FAIA. O le fai mai le whaamanu ianga le atua ia atamu. Le o whaamanu ia I mea uma. E a foi. E whana whanau. Ile tusina fai tau tāua lena. E uola ma whana whanau. Lona winga, o leo te tau fesili atua ilo sunga taitai. Le foi o te ngaru e hina, foi whanua I la a wafu. Da ua mai la au, ma tau leo foi o lea ia I le tū pa ia. O le ala leo le tau fesili atua. La le lau sunga. O le pa ia. E le I whaapea ua pa u a tamu te mile. Ai o le fesili leo te tau fesili atua I lau sunga. Ngane fo whaafonga mai tāmo. O le e whaapea lau fesili. O le mea na si la fia e le atua. E pa u a tamu. Awa o le mea le tau fesili ero mawhau. E le sa tau ona iai vaenga umaya. Leanga o lea iai le tupa ia a tamu temile. O mea uma fo ila ia le tau I. Lena toi fai le temina iai le kesta le tua I o. Lena toi fai uma iai le tua mea uma. E tusa ma le whainga le, ma le amatanga o le mea le. Awa le wai le temile vapea e tau o le dispensation of conscience. Conscience o le temile ua pau tangata. E lea e le iora ina pau. O lea te tala no atu mo fesili atu lau sunga taitai. Al FAIA anga. Ua se la fia e le atua ranga le ua. Mai le atua e te ua uola ma e whanau. E te ngalue ina fo e whanua la a wafu. E le te taunga la ingi la au mkui mingi la a wafu kongfo. Ia se lau fesili atu mai lau sunga ula le whamu. Ia. Whaafitai mo le whaafisili. E o le tele I o fesili le tūlanga lea. Ia. O foi ni me FAIA o ngai le a o tuspaia e tele I o fesili ia aile ma FAIA e se tanga jaula ona fesili ngia le mele le FINAGALO le atua le fa mai ai Paulo EFESO o le mea lilo sai le FINAGALO o le atua se tato wo luma le atua ko fesili wa tato tama tama ai o le FINAGALO le atua ai mangai le fesili e tele I o fesili da ia le si foi fesili la tenga lenga tuli la tenga le tafia I le atua ia Lucifelo le temile la ingo ia Lucifelo e auange io o il fatoanga ia ai o le plena le atua e ia no FAIA le ngai le utala no mai le tuspa ia a me o le amale o le fa mai Paulo o le mea lilo sai lona FINAGALO a le o whaahilo mai ia te tatou ina ia mana malama le tangata I le matautia ma le sili ese o lona atua Amen. Na te loa ai, le langa fai mai, o le plan o le alofa e whape nao, na tau ma sua. Le fai mai ai, o le fai upule I le kolita, tam ta upu. Le EFESO. O loa faula. O le o loa faula. Toi whawhau puke. O lona winga I le ngata ina ba I leo lunga le alofa le au mutu ai koe whau ai lunga mo le alaba mo oe le tangata mo hau I tangata mo oe o le pale li o ana ngā luenga mo hau o le pale li o ana ngā luenga le lawa mai lo le plena le atua Whaatatia le foafoanga ua atoa mea uma. Pausia lole o le tangata o na whatoa atuu lole I tonu whaatoanga. Malona calling, malona balawina atamu o le tā plan lea. O le tā dispensation lea e te FAIA le taimi lea o le paia. Amen. Praise the Lord. Amen. Ai le ipa la le tangata. Le ipa la tangata. Yeah. Ai, fa mai la le tava enga lea, fa mai o le ba lea, mai le foafoanga se io o ilea, I le pa o le tangata. Ka olo le teimi le pa ai,
Aulo lai. Wale wa mai ele baba ai ele li fa mchalanga ole chala. Ole tila moe e afafe. Na amainda fa tatia mai ai ile por kalame le na I mafau ngol au skola. Tila moe fafe. Ai fato apa ule tangata. Ile tila moe lua afe. Ma tau liol fai tau ngol tila moe fa solo ngai le titi. Le fa fai tau ngol le AP ia por tau sanga o le mai le titi le numela tele. Amen. Fika la ifa mai le o fa skola. Longa winga nga fo ia na telele teimi. Na ngalulu e ai le atua wa fai masiasi mai le atua ilana tangata ngalue. Lana 𝚟𝚑𝚎𝚘𝚡 mo le tangata e pule. O le la mafaina na fai masiasi mai le atua ilana 𝚟𝚑𝚎𝚘 po fa pe I mai le ngana ele tu la fo ina o ele tua. Amen. Ele tu la fo ina fo ita tu ele tu. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Langa ya. Amen. Langa fo ye o le ye le le nalo langi e fa la be lo bala awina. E fa la be fo I o ma bala awina. Amen. E fa la be lo ila fo ye lo calling fo ma le mea le watu ele atua ia to e whātau nuina. Ai te la fa sa I fo ile li o nila lang. Ina ia wheo le tangata. Ina ua end dispensation lea. Ua wheo. Ua mafuaina pa u. O le pa u leo a tamu ma eva. Na toe ta pena I fo I lesi ele atua lesi dispensation. E tusa ma le mea sa ilona FINAGALO. E whaahilo mai I le larolang. Amen. Praise the Lord. Tā lofa I le nau ta inga o le atua. O le whaipu o mea. Amen. Praise the Lord. Tā lofa I le nau ta inga o le whaipu o mea I lana ipu lea wa mai. Amen. Ua lau rua ua tae le. Amen. Praise the Lord. Amen. Te loe whape nā fo I oe maa. Pe ia na ma tala no atu. Ya vea fo ile nei ia mata upu. E te mala malama le iai. I lo atua maana por kalame maana fuafuang. Fa mai le atua Yeremia. No o loa oe. O ile manaba o lo tina. No o bala awina oe. Ai te le whanau mai. Fa pena fo ila oe ma ule nei a fiafi. Amen. Praise the Lord. Amen. Ole tatum ta upuna so alo pe isi siau fa au popo ia aile I fa wina tatum ta o fetau I fo mar tatu te mine pia o te whawhitai o le tam ta upu. Wai te le se lai na ta ua mari te talaina ta upu ona I leo se tamai na ta upu I le sunga whaya onga no taimi. Ana ia whaangolongo I me foi sa mo whafonfonga mai. Ni foi me ta upu o se me ta upu ese le mana ia mai au ngā tene. I teimi foi nei o tātou iai. Ina o tātou loa I teimi na whale tonu ai le whenga lea na mai le atua. O le FINAGALO o le atua. Na whaia ai le pini whenga foi e tu atu ia atamu. O le usta ia me ta ua. I whalongo le tausi mea. I le me le whea tu ele matai. Au te whawhitai la ano le uta o le ua paura atamu. Ono o whasa la lei ma le wha me lane mai ki Apollo. E le mawhai ana moe ki Apollo. Le mawhai na moe le mai tau ma le mai temi. Ai mai se whanu mai temi o tātou iai. O le ua tātou iai I le toi amata mainga o le tausanga. Dispensation lea. Mai o I le kenese. E o mai fo I le temi nei. Lea o tātou wa ia tu I le fafola mai o le ata atoa lea. Na o tātou mauti noa ma tātou noa ai. O le ale me le tatu te au ona I le tua manana ngā renga, manana FINAGALO I whaia, I le ato atoa. Ai panga lea, ai whaafitai le atua na te le o tuuna I tātou, tona e sau noala usunga le whaia onga. E le I tau whaua I le atua I na wangasala, ti ngalo le FINAGALO le tatia no. Ai le tapolo le FINAGALO I le alofa I na men whai.
na toi apa mai ai. Lena toi apa mai le tua e toi abatu lana tangata na fai. E mo ia la na turi ese mai whaatoanga. Ai e le ma vai le alofa o le matai. Lenga e alofa i lana tausi mea na au mai le laulangi. Na te tausia. Ai e le o se loto fo ima se mena fai atamu. O le malosi o le whaosasonga. A le ali o le laulangi na te whaosasonga. Mena ngana satani le fai nei. Ai tātou tausi mea le atua. A tātou le mata laila ma tātou mata alia i vai ngā umai. So se mea i mea fai ngofie. E manatu tanata fai ngofie. O te manatu fo i fai ngofie. Au ina, lai ui mai e le li i le laulangi. E peia o le amatanga mai ngā le fofanga i lo tātou wa i mātua ia. E o mai le temi nei, o le ata atoa na leo tātou i le temi nei. Peo na e sau noa ma wha manino, ma neia, ia le wha manumanga o tamta upu nei e fiafi. Ia, e wha pēnā lama, whiringalo na o le atua, e wha aftai, ina ua toi au mai, le atoa toa, ua au mai ai e su, e le ianga sala, toi au mai le atamu na lua, a sui ai le atamu mua, wa leo tātou wa iai le atamu na whai le lele, ingo fia na lafu le pou, le na pou wai, o na sa whai le lele, e toi foi lai le lele, le atamu le, le lau tātou wai le ingo, toi foi ai le lele, le melen foi whai le, ai sau le atamu le lua le, o le anganga le, le tātou wai ai tu, ele i māloi tu ngamau, ele i māloi le lele, leo o tātou wolai, o na oi, o le atamu le alona lua wafi. Yes. Ia, se se soatu na. Malo, whaso. Malo, vi ele tua lea fiafi, te lor tātou mai li wha i ungol tātou por kalame lea fiafi. E sa o le leia na FAIA o le atamu mua le plan mal por kalame le tua na tuina atu i lana tausi mea po lana au na e pule ia po lana tu masina e va aia le whaatoanga e saule tia polo langa wai loa le tia polo o lona ma lo lea wa mai a tamu na te va ia langa o ia o le tupu o le ma lo lea a tamu o ia o le tupu o le ma lo le fo la woso me antia polo e tau mo fai e fa leanga fa pena pila na saunoa tātou wala wina i ona pōnei e le ma whaia na mo il fili lenga pa maita la tuspa ia tātou te leo tau ma tangata ai leo tātou tau ma nganga leanga o le pōliuli o le bani monimo o le fili lea mana au ai o le nei a fiafi o fa pe i mai lo wala wina lo calling de wa matu ele tua ya o e pe ya no cha u ele teimi o fano o le teimi a wa tuina tu ele tua le mana baola moleola mole ya te o lo wala wina le o wala wina ai o e ma a lo cha u o lo mala malama i lo wala wina male tangata e ana le wala wina na mai ia joy malau mata fai yo ye va ai maluka after lo wala wina le anga ia le taimi tatou te fe lo ai male na mai ai lo wala wina e wila wala ina pa u ia atam ai na ta pena le tua le atamu lo na lua o lo na suapo Yesu Keriso langa i lo le tua le fa mai ele tala tuspa ia wanga sala tangata umalava ma ua le o ai le di inga i le tua ai o le tangata lea na mawhaiai o na tauami o tonwina oe tauami o tonwina ia matoea patu lai ai oe o le tangata fou e faa wa wina lo wala wina mo mato wala wina ai le yo o le aso e ngata ai Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. O le mafua angana pa uai, ona ua le usi tai atamu, e tusa ma tu unga o le vala awina ma le plan na tu ina mai e le tua yante. Te loa fa pena fo, oi mai ma ua. Amen. Te atatou fata mala, e lo tatou vala awina. A fai e tele o iloa pe te sila fia lo wala uina. E tā ua tele.
Amen. Pauala tangata te sila fia ai ma e loa. Ma malama i foi mau. Ina ua matalia Yesu Keristo e fai mali i ma whaau. Nangore teimi sa tātou I lalulangi. Tātou te le malama ai. I mea le nganga po mea tau le nganga po mea tau le atua. O na la tātou le tino. A o teimi e whaau la ina ai lo nganga. Na e malama le lo bala wina. Ma malama lo ma bala wina. O na tā aisea. O na le wa whaafio mai le tupu po Yesu Keristo o ia e ana le koli ma le balawina. Amen. Ona whaawhaingo fie lo na whaataunuina le balawina ma le mele wa mato le tua ia te oi. Aisia, lenga lewa mua na whaaurufale Yesu Keristo e whai mou wali I mou whao. A tātou whale tonu o ia na te toi whaatulai mai. Ina ua tātou te talo ia te ia e whaamangalo mai I tātou. Amen. E whaingo fia lana e malama I porkalame ia le tua whaatatia mai. Te a whai te talia Yesu Keristo ma whaawufale Yesu Keristo lo roto e whai mali ma whaola. Ona e malama I lea. A whai te fia malama I fuafuanga porkalame le tua lo soifua mo le tātou ola. Ma fia e fai talo o whaotanga. E te talia ina ai Yesu Keristo le atamulona lua lea. EFESO soani ia te oe e watu le ola whaamangaloina uanga sala. Tātou te sao whanga atua I le whai unga ana por kalame mana fuafua. Punau mailo wao e la ama whaia le titalo whaataitai mai upo le nei titalo. O lau lava lea titalo, o le tatalo lea o le wha o le tanga, wa e talia ina ai Yesu Keristo e whai mou wali I mou wha o le. Tātou titalo, whaaftei tele ai Yesu I lau upu le nei a fiafi. Wa ou lo ai, o a ua le tangata angasala. Ai te tala atu lo loto I a te oi Yesu. E whai ei oe mo wali'i mo uwhaola. Whaaftai Yesu lo taliaina o au. Ma whaamangaloina au angasala u malama. Ma avea ai au Yesu. O se tasi o lo au ainga I le langi. Tu mau ia te oe le vi inga. Amene ma amene. Nganga pa iae wa sila fia. Le wa whaia le tatalo le wha o le tanga. E whaia I oe ma mea I oe Yesu Keristo e whai mona li I mona whaola. Oi foi se tasi wa malepe le lua whiangainga. A wana whaia le tatalo e whaiai o na whaafowina le lua maafutanga. Anga le lei mai whaamanuia tama. Whaamanuia mai whaamalolo ia te ilatou umalava. O whaia le nei talo le atua e talia ina ai oe. E whai mona li I maona whaola. O ia te oe le vi ingona o Yesu. Amene ma amene. E ei vaenga e te whaia. So soani lo whatuatua. So soani fo I lo talitonunga I le atua lea malau Yesu. E pe ona e talia ina I le nei a fiafi mua whai taula na fionga. O ia o le upu. O le upu lea. O ia. Amen. Leanga o ia o le tūstala o le upu lea. Pauale o le tūstala o taimi e te whai tauina. Walua iai whaatasi mai ia. O lo whai tauina la o la na fionga. O le whetalai mai lea o lona nganga ia ante oe. Ma wha amala malama ia ante oe. Mea umalava e tupu ai lo wola whaatuatua ma lo wola talitonu I lo watua pe ona e taliaina le nei a fiafi lua whai lau te talo. O lea wala lea, tātou te whiso tai ai ma le tua lea na e taliaina le nei a fiafi o Yesu Keristo. O lo tala noa I a te ia e awala I lau te talo. E lea ma whai ona sila fia I lea tua lo mana onga ai te nofo ma oe, pe ai le whailo I a te ia, e ala I lo tala noa I a te ia, e ala le talo. Amen. Tolu,
ia pe ona e taliaina Iesu Keriso le nei fiafi o lau ngā luenga na o lau koli na ma lau koli o le tau o Iesu i lau o ina ia whaolaina le ngangol na tangata o lau pale lea. Amen. E pe ona whai mai ai le tala tuspa ia o i lātou e maua le ngangai ave ia Iesu lātou te maua le pale o le ori. Amen. Ia wha a whai o nai te nofo le whale e tele i alua e se lotu. Mai le amatanga o le nei tausanga se i o mai le o ngā tutonu o nei tausanga. Ia mai se kale si o lata ane. Amen. Lo o ina ai le upo le tua, ma whai au ngā ina ai le upo le tua. Ia e mea foi le nā au na ia EFESO soani ia te oe i lo uolanga au na i le tua. Ia Samoa, ia o le tātou por kalami nā i lea fiafi. Le a foi se leo wa la vale ia e matua atu lava ina a o le talitonunga ma le nau ta inga ia tātou malama i fuafuanga por kalami a le tua na vala au ina ai lo soifua mo mātou wola FAIA lona FINAGALO i le lalolangi e pei ona FAIA i le langi. Mātou ta maa whaafoia ia te oe le viinga. La upu sa mātou luluina le neia fiafi le tua. Ia mea lava o se toi whangu o se toi whaamanatu. Whaolaina e fo i se nganga ma manu maloina se nganga. Whaamaro sia nganga o le au kerisiano mo oe mo lo malo keriso. Ua lata mai ta ma family ai lau au na le CEO ia mai ensinia le atua le nei por kalame ma lau whai ngā luenga e mai selfa le tua ia fo ia te oe le vi ingo na o Iesu. Amene ma amen. Ia mai a te ma ua nei mai Wellington le lagua o New Zealand ia whaato wha soifua. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚙𝚢 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money.
You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚙𝚢 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚙 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory, till every soul is won. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth,
forgotten as long as you get the glory. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Oh, I will preach the gospel, I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Yeah, yeah. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is one. Jesus, you're worthy, oh, of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is one. See the harvest. The harvest is ready. We have to go. We won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. No, we're not ashamed of the gospel. One more time. And the harvest is